vakaraitaki tiko ena dua na program vei keimami e Australia, vakaraitaki tiko na dua na turaga ni yabaki 18 na nona vesu tu. Ia na gauna lai vesu kina na turaga oqo, se qai kunekune tiko na watina. Lesu mai o koya ena nona vesu tu, sa yabaki 17 na gone yalewa ya. Qai cavuta vua na gone yalewa oqo e dua na vosa. Vosa oqo au sini vinakata, au sini taleitaka me cavuta e dua na gone yalewa ni Viti vua na tamana. Tukuna o koya, tamaqu, io, au sa kilai iko tiko. Io, au sega ga ni kilai iko vinaka. Ia e dua na vosa vakaloloma meda vakasamataka. Me dua na gone me tukuna vua na nona itubutubu turaga ni sega ni kilai koya. Dina ni sa rogoca tu na yacana kei na veika e dau cakava, io, sega ni kilai koya. Au sini vinakata me yaco vei ira na luveda mai Viti na ka oqo. Vinaka. Au sa na tovolea meu na vakamatalalaitaka eso na ka vei kemuni. Matai ni ka au na vinakata meu na cavuta vei kemuni, sa da toro toka yani talanoa kei Burma. Na itukutuku. Kena vosa vavalagi beka information. Na itukutuku. E vica na turaga, vica na marama au vakataroga tiko. Au vakataroga wale tu ga ena noqu, sega ni lomatarotaro, sega ni noqu via vakadidike. Au lomatarotaro ga, au vakataroga tu kina so na turaga. Vica ratou lako sara ga mai Viti, so ra tu mai na koro. Au tarogi ira tiko mai na koro, cava na mataqali tukutuku e yaco tu yani vei kemuni me vaka na ka e yaco tu qori mai Suva. Na veika me baleta na tabu ni veilakoyaki, tabu ni soqosoqo ni vata. Se kena vosa beka vavalagi ni sa rogoca, sa na rairai rogoca tu veisiga, na public emergency regulation. Cava ni nomuni nanuma se na ka ni cakava tiko ena vuku ni ka oqo kemuni mai na koro? Kena isau mai vei au, keimami sega sara tu e dua na ka vei keimami. Keimami welewelei tu. Na ka oqori na rai tarai ira ga na tu mai vaya mai Suva. Au taroga tale ga e vica na tu mai Suva. Cava nomuni nanuma ena vuku ni public emergency regulation kei na veika e vakatabui ena matanitu mo ni cakava? Tukuna o koya na gone yalewa vosa vei au, tukuna o koya, keimami taura sara ga vakabibi. Na gauna e vakatabui kina vei keimami na soqosoqo ni vata kei na veilakoyaki, o ira mada ga na sunuka, qo na nona vosa na marama qo. O ira mada ga na sunuka, na dau vakacaca, era rere sara ga na veilakoyaki. Baleta ni na gauna e laurai kina eso ni ra vorata na ivakaro qo, era kau cake ina keba ka ra laki mokulaki. Au kila na noqu tukuna tiko ni qo vei kemuni na kau cake na keba me laki moku se vakacicivi, e sini dua vei kemuni e vuavua. E sini dua vei kemuni tale ga na rawa ni tukuna vei au ni lasu. Baleta e dua na turaga tiko qo i Canberra, na yacana o Brij Lal, e dua na professor levu ni Australian National University. Koya tale ga lai kau cake na keba, na nona tiko voli mai Viti. E tukuna wale ga o koya e dua na nona vakasama, qai kau cake na keba ka laki vesu tu me vica na aua. Ratou a vesuki koya e dua na turaganivalu na yacana o Qilio, vata kei na vica tale na sotia. Ka vakayacori vua eso na ivakarau kaukauwa, lesu mai, ka vakau lesu tale ga mai na watina. Io, sota. Na vanua au vinakata tiko mo vakamatatataka vei kemuni matai taumada, sa i koya na itukutuku, na kena duidui, na kena tauri na koro se na veivanua taudaku ni koro vavalagi. Suva, Lautoka, o Nadi, na vanua era tu kina vakalevu na sotia, na ovisa, na vanua oqo e maroroi kina na ka eratou tukuna na mataivalu. Ia mai na koro, era lako ga na nodra gunu yaqona, na nodra sotasota vakamataqali, vakaitokatoka, era dui qarava tu ga na nodra cakacaka vakakoro. Na taro au na via taroga oqo, na cava rau duidui kina? Kevaka e dua na lawa sa virikotora na matanitu, na cava e rau duidui kina na kena rogoci, e duidui na kena ovisataki? Kena isau oqo. Baleta o kemuni na koro, e sega, e sini leqataki kemuni o Bainimarama. O ira ga na tiko i taoni, o ira na kila tiko na ka e yaco tiko, o ira oqo ko e leqataki ira tiko o Bainimarama. Ka sa qai cakava o koya, sa qai cakava gona ko na veika au tukuna tiko i liu ya, na nona veivesu, era kau cake na keba, ra laki vakacicivi. Ra vakararawataki sara eso, eso na marama au mai raica tiko na kedra nodra italanoa, o Bodromo Virisila, o Laisa, ratou a vesu, ratou kau cake, lai caka tu vei iratou eso na itovo lolobira vakaloloma. Itovo da sega ni vinakata me caka vei ira na luveda yalewa se vei ira na watida. Itovo qo ra lai cakava na sotia vei ira. Cava na nomuni rai na lewe i Viti ena vuku ni kena caka na ivakarau lolovira vaqo vei ira? Ni vakadonuya? Au kila tiko e levu vei kemuni na nomuni sega ni taro na vaqo. Na cava beka kemuni rawa ni cakava kina? Kevaka kemuni cakava dua na ka, o kemuni tale ga kemuni na lako cake me kemuni lai cici. Io, e gona na imatai ni ka au via tukuna tiko vei kemuni na duidui ni tukutuku. Kevaka ni kila tiko na bibi ni tukutuku kei na veika era kauta yani vei kemuni, ena rawa ni o ni vakatulewa kina vakadodonu. Vakabibi o kemuni na wekada se o kemuni na wekaqu ni tiko ena veikorokoro. Mo ni raica vakamalua, vakayalomatua, ka dikeva sara na cava na vu ni kena biu mai eso na itukutuku vaqori. Io. Na kena dua tale na ka au via tukuna vei kemuni, levu sara na itukutuku e sega ni yaco tu yani vei kemuni. Na noqu katokatoni qo ena balavu sara. Solia mada vei kemuni dua na gauna qo, dua mada na bilo wai, ni qai lesu tale mai. Na, ke sa dua oti na bilo ti, au kila na katokatoni ena sega ni laurai tiko kina e dua na tau. Io, na gauna kece ni tukuna kina vei kemuni me dua na bilo ti, rawa ni o ni pause-taka toka na nomuni TV, ni lai ni vakarautaka mai e dua na ti. Na, toso tale. Na itukutuku, na kena ciqomi taucoko e Viti e duidui. Duidui kena ciqomi na koro, e duidui na kena ciqomi i Suva. Na itukutuku tale ga, na kena, na kaukauwa ni ka e cakava vei ira na tiko e Suva e duidui vei kemuni na tiko mai na koro. Au taroga, e vica vei ira na wekaqu ra tu voli qo, kena bera ka ra tiko voli mai Viti, ra tiko qo vagade. Vakacava na isou ni yaya, isou ni veilakoyaki, isou ni curucuru ni vuli, na nomuni bula ni veisiga? Tukuna na, o ira na tu mai na koro, sega soti ni keimami vakila vakalevu baleta ni tiko na neimami inuinui na qele. Keimami rawa ni lai siwa, keimami rawa ni, na kakana e levu. Au vakabauta na ka ga na rawa ni tarai keimami vakalevu na curucuru ni vuli, na ivodovodo, na suka, na ka vaqo koya dau voli, koya ga ya koya keimami raica tiko ni sa tosotaki. Mai Suva, ka kece ga sa tosotaki. Baleta ka kece ga mai Suva na ilavo. Tekivu mai na nomu rent se na nomu vale, me yaco sara vei ira na gone e koronivuli. Ni gauna oqo sa sega na cakacaka. Sa lutu sobu na yabaki ni vakacegu ki na 55. E sa dredre na bula baleta ni tosotaki na kena isau na ka kece au sa cavuta oti ya. Io, au tarogi kemuni mada, a cava nomuni nanuma ena kena tosotaki na isau ni bula? Cava nomuni nanuma, e cava e tukuni tiko vei kemuni, se cava na itukutuku o ni ciqoma me baleta na leqa oqo? So era dau volavola tiko mai ena internet, era tukuna o vuravura taucoko e vakila tiko na leqa oqo. Na leqa vakailavo ni vuravura raraba. E sa yacovi Viti tale ga yani. Koya ko vakatu kina oqo na sau levu ni yaya mai Viti. Ia meu tukuna vei kemuni, o Viti e sega ni o koya wale ga ya. E qai vakadredretaka sara na nomuni bula na vuaviri oqo. Au na qai yacova kece yani na veika ko vakadredretaka tu na nomuni bula. Au vinakata ni buli cake yani na nomuni vakanananu mo ni qai lai raica me yacova na siga nikua. Na cava mada kena yaga vei au meu mai tukuna vei kemuni na leqa kece oqo. So era tukuna, o Suli, o koya e SDL. Au vaqo, au sa yabaki 22 i Australia. Sega ni dua na pati vei ira qori e rawa ni tukuni ni noqu pati. Na noqu pati ga o yau, na pati ni matanitu e veiliutaki. Baleta koya ga ya meu tokona. Kevaka e veiliutaki na Labour Party, se ratou na National Federation Party, se Alliance Party, se SDL Party, se pati cava ga, na pati ga ya noqu pati. Baleta na pati ga e veiliutaki, se koya na pati e dodonu meu tokona. Baleta na pati ya, e nomuni pati na lewe ni vanua ni digitaka. Sega ni nona pati e dua tale na tamata, nomuni sara ga. Sa vinaka. Sa toso cake na isau ni yaya. Au vakatarogi ira tiko na wekaqu. Au rogoca tiko ni sa sogo vei kemuni na FNPF e dua na inuinui ni nomuni saumi curucuru ni vuli. Na dua na inuinui ni nomuni qarava na soqo ni vakamau, soqo ni mate. E levu vei kemuni e liu dou lai kauta mai na nona ilavo ena Fiji National Provident.